Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fa a koers e meki nownow de leki den fosten prei sani di un sabi leki yoyo. Dan tapu 23 fu september di psa den presidenti Chandrika Persat Santokhi kari ala sma kawan di abi fu du nanga monitori ini a kondre. Wantu denki kon na tapu tafra. Wan fu den denki na puru moni, cash moni ini wi libi makandra, so meki a druk a tapu a dala nanga euro kan saka. Moro fara te sani e gwe na doro dya ini a kondre, yu mus pai moro fu en. Èn te yu e tyari sani kon ini a kondre, dan a prijs fu a invoerrechten di yu mu pai sa saka. Ala den denki dati de na tafra. A ministeria fu Insei Afersi bigin nanga a san wi e kari Public Sector Reform Program. A marki di a Public Sector Reform Program disi abi na fu meki a wroko anu fu lanti, ala den lantiman di de na lanti, meki a heri strukturu dati wroko moro bun. Den sma di wani gwe libi lanti bifo den ten kisi, nanga den sma, den lantiman di ferprekti fu go poti den nen nanga ala tra sani, den tu sani disi bigin a wan srefi dei, satra 1 oktober di didon now baka. PAHO, Pan American Health Organization, dati na a bigi grontapu orga, wan fu den bigi grontapu orga di e luku gosontu afersi, gi a ministeria fu gosontu afersi 30.000 spoiti di mu feti a siki di wi e kari gele koorts. Den spoiti disi ben man gi bika Amerikan kondre gi PAHO wan bun bigi langa anu nanga spoiti, so meki PAHO abi a okasi fu prati den spoiti disi gi kondre di abi en fanowdu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.